Tribunál aplika pena prizaun efetivu tinan 9 ba sidadaun estranjeiru na'in-rua ho inisiál USN no DV ba kazu tranzasaun osan ilegál ho valór hamutuk dolar amerikanu millaun 42. Iha kazu hanesan, arguidu na'in-hitu seluk hetan pena husi tinan 4 to'o tinan 7, enkuantu arguidu na'in-ida absolve husi krime tolu tanba la iha prova sufisiente atu kondena. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi leitura akordaun, hato'o desizaun hodi aplika pena prizaun efetivu tinan 9 ba arguidu na'in-rua, sidadaun Nigéria, ho inisiál USN no DV, ba kazu tranzasaun osan ilegál ho valór hamutuk dolar amerikanu millaun 42 husi Singapura mai Timor-Leste, ne'ebé akontese iha tinan 2024. Iha leitura akordaun, tribunál deklara katak faktus no krime sira ne'ebé Ministériu Públiku akuza ba arguidu na'in-rua ne'e provadu hotu, tanba ne'e tribunál kondena USN no DV ho pena prizaun efetivu tinan 9. Ba arguidu na'in-hitu seluk, tribunál haree katak balun husi faktus sira provadu no balun la provadu, tanba ne'e tribunál aplika pena hanesan tuirmai. Arguidu FJ FDS hetan pena prizaun tinan 7, DDSFF tinan 5, AJFDS tinan 5, MU tinan 5, SPD tinan 5, FCCO tinan 4, no BFDS tinan 4. Enkuantu tribunál absolve arguidu NFNP husi krime tolu, maka krime asosiasaun kriminoza, burla informátika no brankeamentu kapitais, tanba faktus ne'ebé Ministériu Públiku aprezenta la sufisiente atu kondena arguidu. Ho nune'e, arguidu na'in-10, arguidu na'in-sia hetan kondenasaun ho pena prizaun husi tinan 4 to'o tinan 9, enkuantu arguidu NFNP mak tribunál absolve husi krime hotu ne'ebé akuza ba nia. Tuir akuzasaun Ministériu Públiku, arguidu USN no DV mak sidadaun Nigéria ne'ebé hela iha Jakarta, Indonézia. USN mós hetan ona sai sidadaun Indonézia, portantu arguidu MU no SPD husi Flores, Indonézia, enkuantu arguidu sira seluk mak sidadaun Timor-Leste. Konforme dadus husi Servisu Migrasaun Timor-Leste, USN no DV dala barak ona tama no sai husi territóriu nasionál, liuhusi postu fronteira Motaing no Batuguedé, hahú husi fulan Fevereiru tinan 2024, to'o últimu tama iha loron 24 fulan Juñu tinan 2024. Tikete viajen no akomodasaun ba sira hetan finansiamentu husi ema ida ho naran Mike, ne'ebé hela iha Jakarta, Indonézia. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.